Ahem kelelo jon non. Hey. Oh, hai. Sono hem si do ma? Oh, kardom, kardom. Okay. Oh. Hem si do jo. Hem si do ma? Lapu henlo jo alangli Karbi Anglong pen nangchethang klong. Lunsepo alangli henlo. Si non ni. Oh, kardom, kardom. Thank you, thank you. Te alangli henlo jo, pini Karbi Anglong pen nangchethang klong. Anke pen te non alangli arong abang dak Langlokso, Sarthe Ingti arong alangli. Kaka alang lo, right lo, right lo. Si jo, alangphan tame jo. Mane karcho pon jo. Thank you, thank you. Kardom, kardom. Pini rong pik lo, alangli neliphan an kangkhamri pon ning sam pik lo. Ante, nangli isi non Karbi Anglong ta alangli tame nangli tame than, mane kethang klong lo, sepo. Kecheng ke tame nangli ret pensi pini dong. Kalang, kalang. Ret pen te nangli laso alun, kelun cheng ke koso alun mang? Neli, actually, aphrang ke kelun cheng alun abang ke guli imu pensi cheng lo. Guli imu lun cheng lo, anke dambom, dambom lo hiya. Enon abang ke. Te nangli te la kelun ke pini ke jirkan bang kelun te nangli. La chechini ma? Oh, neli chipu thek ta lo de. Anta do ke dolo bon 15, 16 bak ke dolo bon. Te la-an pen ante nangli ning kachingsam nai lo ne ko lo ma? Neli la-an pen la lunsar an pen neli ning kachingsam nai ke hem along po alun abang si neli ning kakangsam lo labang ke neli elun pen ta ning cheparong pik lapen neli ketok pen ta hote ning sam pik amatsi lahenlo neli ning kangsam nai alun lo. Kalang lo, Bomon po alun abang ke neli ta ning samjin abang ke. Itum Karbi atum ke la inglong ke neli si pini penang mati, dan penang nai si. Te nangli laso alun te non parjui ma? Neli sa un parjui ponji. Lasi helun pon pina bonte. Tonte asa bang kung, one word helun pon na. Dei ho. Ne kedo ke malong po, sumsi so Karbi aso, chethan netum lun temo, chethan netum imu soso, chethan netum imu soso, chethan netum imu soso, inglong arlok langroi langcheng thengpi thengphang alir bolon saru maino vote voso kangjalang di angdon lo, sengve ta cheparong lo, ening ta cheparong lo. Ne kedo ke malong po, sumsi so Karbi aso, chethan netum lun temo, chethan netum imu soso, chethan netum imu soso, chethan netum imu soso. Yo, lapen lo. Yo, lo lun ke. Te ta, laso alun ke ante nangli ni tong pini ma? Oh, neli methang masi kachetok lo. Lyrics ta neli ni ma lo. Laso alun neli aphrang etok cheng angko ke neli lason mang kali. Ne kedo ke penan so, jo pathang kachebohong lo, jo lason abang bo. Ni, aphrang ko abang ke. Oh. Ni, amat ke non abang ke. Pudam ta. Ante la isi, laso anglong amen nangli chini ma, kosonsi nangli ini pu ketok abang ke. Oh, laso inglong amen abang ke. Mane hadi. Inglong tame Karbi Anglong inglong side lo. Non son ne, inglong pu pu. Tudu ma didi amat la, hela aphansi panlong dam lo. Karbi Anglong ke inglong le, pu alam le he, masing ke Karbi Anglong ke inglong side po, inglong pu ta choi bon. Pen nangli ta isi non kachethang, nangli ta mane Karbi Anglong kachethang tangdet lo, nang singer lo. Lasi nangli ante laso, mane laso, mane kelun ke, mane kecharli ke, koson ningkan si charli pon nang? Neli lun elun cheng ke 2019 ahut pensi neli chengcheng lo. 2019. 2019 pen nangke non abang 2024 lo he jo. Te laso alun kelun komatsi ante nangkejapon nang ante la? Neliphan first nangjapon neli, ning hangpik de. Aphrang ahut pen ta neli lun kelun nangji tong lahai abang ning hangpik. Neli class 7 ahut pen neli lun lun cheng. Ning hang he. Class 7 ahut pen ning hanglo, amat anke lapu Teachers Day along la school hem elun lun bom, elun lun bomlo. Nang ta mo arnisi singer manji, mane nang ta mo arnisi kelun lun thekji pu alam mane. Neliphan la sar atum nangpu amat neli ta ning Ke-ingsam piklo sar atum aphan ta. Amat ning che-ibi lo, anke neli ke hadak. Neli sar hem si do mati di sukut he. Amat ke la neli sar atum abang, neliphan abang sponsor detlo. Mane la lun lun nare, ahin abang ke nangponlo. Mane sono po lun do ya la he. Amatsi ke neli ta class dunbom pen, anke lapu lun dunbomlo. Mane ke, anke aphi la akehai Christine lo, la neli Christine Teron, Christine Teron he. Labang neliphan elun elun aning hangpikbom. Ya la he, mane neli si first chepachini chenglo. Amat ke, anke la alangli si, alangliphan ta neli ning sampik. Abipon ma pulo tangte, kadokave angton ta alangli si nangrapdet. Lasi neli akehai Diphu City Teron, Christine Teron aphan ta neli choro pik, ning sampik. Neli. Mane lun kelun kecheng punon, ajat punon, mane echok chokche along ta nangpakengdun nongbomlo lapen music punon nangrapdet. Nangrapdetlo lasi alangliphan ta ning chingsampik, ning chethepik, akehai Diphu City Teron, Christine Teron aphan ta neliphan lapu-an nangrap. Te nangli kecharlidun cheng school ke kalo kalo, mane koso school abang nang ke? Neli charlidun cheng ke Roton Kro High School lo he. Hadak si charlidunlo. Amat ke dak nangli lundunlo. Amat ke sar atum tame ma, mane nangli lundun pen ma, oh, mane ta singer mane yo, ma nangli pathidun ma, mungkin nangli nang tene detlo, ma. Oh, ning hangdetlo. Amat ke neli pisar atum ta mane ason apot nangrapdetlo. Mane helun helun aning hang jo laso so ta bolam le he. Amatsi ning hangdetlo. Amatsi ke lapu lundunbom. Lundunbomlo. Ante nangli non la non lunbom hetamin te na, mane nang finance dun abang te nang pisar atum si nang finance dunbom ma? Oh, neli pisar atum si nang finance dunbomlo, Bidya Sing Ingti he. Anke neli pisar arloso amen abang ke Sonita Teronpi pu. Anke neli hem boss ta aphrang ta nang finance dunlo he. Anke lapen la akhai Diphu City Teron, Christine Teron na choropik, mane music na abang ke, mane hedi di ke chinglang ke tangkan, nang hedi, sekai isi ta nangne, pita pinangne nangrapdet, nangrapdetlo, mane neli ning chingsampik. La-an ta alangli nangrapdetlo lasi alangli anta ning chethepiklo. Lalo. Tangte nangli sitame kelang le, mane non singer manlo. Tangte nangli ini lapu non son itum kachingki than abang ke nangli lam chingtonpik. Tame nangli lunlo pote nangli mane prap thupik koson lo ke? Neli abang. Hedi labang, laso ya lo de ho. Mane hedi, aphrang bihek ahut pen ta hedi, do laso po. Aphrang bihek angko ahut abang, alun le, bang, alun le, lun tame hedi thangthe. Ta lam ningje la thangthe hedi, nang laisi bak an mane, chelo. Mane papla thekthelo. Oh, papla thekthelo, khonta, khonta lo. Anke hedi, ingnai me de. Ai bang atum lason apot, la hem atum la he. Han hemen etlo ma. Oh, tame than thekthe ji he, men, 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 jo, jo lason lok si hedi. Aphi abang ke men etlo, jo lason ya ke lalo. Ingnai me ba. Te choklo bo pini ke lapen ta. Oh, chok, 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 lasi. Alangliphan ta chorolo ni, neliphan la-an nangkahumri apot, alangli. Alangli nangkelangdun akorte ingjir subscriber atum do-an sitame, alangli YouTube aphan support tha lapen like, subscribe pi tha lapen share, nang share pipo pusi ning chethelo lapen alangli neliphan pini dak neli hem kekerang tokso pu nanghumri pen alangli nang chorolo lasi alangli nang support nangji dei ho. Karbi Anglong arat do-an ta.